Yesu na jaji loleji nji mujibikile bwana bwalu busokome bwa ekeleze wa chipungu chipya. Mbwa kwanza mbinene bujimi bunene kadi bibijinga tuyila bikesi bushuwa bidi bwana ne tukale bokwanga ta bitupa mu jileso na eji bwa kumwana maku patula musango mwe bwalu busokome bujikonyima kwa chifancha Yesu Kristo bibitala bunzambi wa Yesu Kristo ngani ujikunyima kwa ekeleze wa chipungu chipya bijibimpe kujana bukalenga bomwabombo limwoneka bwana bobombo jikunyima kwa malu onsu kunyima kwa chifanya ani bifanye buli bubwalo buli bwikalani bujimbu bwa butatande nko bwalo buli butambe ma ekeleze yonsu ila jene Taylor yeyi kyoji kunyima kwa malu onsu yeyi uvanga ni muntu Taylor manya bwana yeye uvomwikalangane mujambi kwa ba Jesuit yeye uvo welana menji bwa jipeta lya bumuntu bwa ne bonzambi bienzekela mu yeye ne bafika yi ku Z noko menja aji mutu mwa bantu babungi mu chipungu chipya muntu yonso uji ne mujine mwa kwamba ne malonso ngamba mwabe ne mfunjili wao chena ngamba bwalu nashi yeye uji umwa bakufunda malu a chikondo cha malu abena majimbu donc jingumba ja base Jésuite bobu ke bajikunyima kwa malu a yenkaende de jardin jo funda bane sangilu munene bamutu pa kupetana kwa bena kile sobulo bojima ko diku sankisha bantu bonso binonko no ba mwana mushindo jibi kameshi ne bibi mweneka bo mushindo wa shintuluklo bobolojima ne mushindu wa ntendelelo mumatuku achilwalwa mwikala mumweneke nko mwabewo nene bapatule isangisha ja lushifele nene bwana nene tushibu bwana ba Jésus mujenzela ja malo amajimbo balibi kalbaleje babazangike lushifele ne bapwekeshe Yesu Kristo nko balibi kale kabiji bapake bakiliso waba sankisha bwabulo buji makabe na baswe Yesu Kristo bwalwa yeye uji kayanji malo anjonso malo masokoka aba gnostic funjilo yonso ya mu chipungi chipya bidi mu malo gnosticisme bidi bikale bijula Yesu Kristo bo uji msangilo wa malo onso ne babikale bapingaje lushifele pa mwaba wende talai bu zambi wa ndekelu no malu a bato masa malu a bisumbu bishishilangane bon so baleje ne Yesu Kristo wana mu bato bonso ne wakafu ne pato dibikale tutangila bobali amali toto di banzambi ne bonzambi wa Kristo bodibu ikale bu mwene shibwa mu mshindu boba jamane bali bikale banzambi konyima kwa malu onso ekelezi wa bena katolika ulombo la malu amajimbu donc kudiwikalane bepiscope bakwabo balibikalangane balibayemya bayonso balibikale baleje bantu malu amijima eji ujimwikale yena jende Don Bosco muvwa omwana bikenda kumwana muchimu chachinu kama wana mukuluma kumesa munichibiji yeyi wakamba ni wakamwana masuwa alumu limpe mikale enda panka chwa makunji abichi bokwamba ne kwikalana kwa mazuwa a makunji abijali tabusha na ivomikale mushindo wa momu kuvodi kunji jajile ukaristia bokwamba ni Yesu Kristo wakaye fijibwa bumulambo misangu ya bungi ne balibikale baleje kufa kwa ditu kujonso nonko balibikale benza misa yabo balibikale benza bwalwe bupambelu ne bibikale bileje bubwane Kristo uji mwikale mushale anu kumuchi mucha makane ke kujiye misangu yonso bilibikale nonku ku tendelelwe uji batendela lushifeka batenda Kristo de konji dibiji di keseji di kalane malia di konji di pamutu padi bikale paleje bwane Yesu Kristo ba kumujula ne ba kupinga cha muntu mukwabo ne
ebe kibidi bikale bimweneka mu chikena kumona echi donc mu nka kuilu wabena katolike kodi difila kwa malia ne kuzanka kwa malia mbulo bobujima malo adibikale benza amajimbu malo mabi donc na chabo batekenza mi monto mukaji malia Isis asoret bion soebi na chaba teka monto mulume donc bion soebi bolbo nzambi di mulume mukaji chilume chikaji donc na chaba teke chefani cha Apollo di moko teka banzambi bakwabo babongi bion soebi mushindu wa momo Genesis isatuko di wako mudilu verse misambom nyoka katamba nyama yonsu ya kafuka yepo wanzambi bujimu nyoka kakonka mukajine zambi wakamba ne kanu jimamu maamichi yonsu ili mubujimi ani mukaji wakambila nyoka ne tujimu wakoja mamu maamichi yonsu ili mubujimi kaje mamu maamuchi ujimu kachi mabujimi zambi wakamba ne kanu alengi bwakanufu nyoka wakambila mukaji ne kanu enanufu bulelelo bolbo zambi ujimuma ne pano aja mamuma au mesu enu na bululuke nenu ikalbu zambi nenu manye malu mimpe ne malu mabi pakama na mukajine muchi au ujimu impe bwakuji ne ujimu impe kumesu ne uji ne muchi zambi wakaba mine baba folu konkolwane zambi wakaba mbilene nenu fubulelele ne satana uba mine kano nenu fanansha kubo bidi bwabo ko jumuntu dimambe bushiwa ne munga limikal mwambe lishima donc patu tutayla we omufwe we ujichifukibo ne kwena nzambi nansha epi nyoka uju leje ine we umuje ujulo momo mwene zambi lishima di kwabo njane ja hoji mashimi abijali mikal mwaba umwe ke bwachingali malo amajimbu batu ambane kutukikalani mushindo mukwabo mutu akaliba mwene yeye wakamba bulelele ne bamba ni yepo nzambi wakashima ne we musutala malo apela majimbo bali bi kaliba shintul malo a maisha kimaisha ntako muba Jesuit bobomba kapatola malo afra maçonnerie ne bakama na mukajine muchi ujumuimpe bokuja ujumuimpe kumesu ne ujimu wakupa muntu lungenyi yeyi wakangata jimuma wakaja wakapesha mulume wanji kabiji ne yeye wakaja mulume wakaja mumwe bolbo wakalokulo nanji wakaja kabiji kimvita yakaji mwedene bushiwa malons nekal mushindu wa momo mej aga akanga taija mbeji nyoka na anga takabili matuko alokolone tulonde Marie Becker edi mupatuli wa tendeleli wa malu abena kiliso amamanya pabuloba baji jikimena abena kiliso kalibobo babenga malonso ajimu nao kiliso ebe pipi kalangane malu matambe a mungen yabo edi eu buena kiliso bujina abu wakupeta mushindu kayi yeye mwena kilisto ani netukali cha kutangila uji ufunda mukanda wende nunku mukanda mwikaline sapi ya buena kilisto mufunde mifukanda makumwana mutekitini tanu ya kushintula buloba bujima bakaji buloba bujima umuwa mikanda mukanda umuwa minene makumwana mutekitini tanu yeye wakamba chingani tubale mpinjeo meyenda ujua ambane mamanya ne bokolo ba mbiji ne sapi ya mifundo ujua mbane bya kusakijibo mumuka na zami busho bubi kabwenako kakwena muntu ashashintu chimu ulimu wakuitabuji bijanu menji apa tupu kumeja achanana nonku tunje beji yeye uvo musombele kujikuni kavo mbuloba bwetwebu ani Yesu Kristo ujimwikale meja muntu munene ujini lungeni lwabunzami bwakwita buje nikushipa bubi nekutwala butoke bwalufu lekalutwala lufu Yesu ujimwikalangane bwane twetu tulibakashiji kadi Yesu nzambi okutambile ne twetu netufwe nonku
yeye mwambe nukweu mushindu jimweze kadi kena mwamini muntu nekale kukashiji nashi unubama ni bwane muntu wa mwimpa kaimwa kufa ke toko nasha mumukandeu mujimufunde nuko yeye wakafukibwa yeye ujuamba ni yeye na shale kashidi ujuamba ni lufu lujimeja achana nuko malu onso adimikale atushabantu wanne bafwe bibikala na malu adishima bolbo muntu ujimikale nyuma ko mwezi kama itano makumanda mkulijinai yeye ujimwamba bali wamba ni musuka ujitupa cha bunzami kao tuenza bubi na shamusango mwa echinji isheji nene ndoji bikalanga ni bitupa bibiji bitupa bitubifwa bamane lupepele lujikashiji ani bambani kaina mwakufwa na amaishi abagnostic donc bena ni kalao kabiji babwani mushindo wa momo batapulula betabu jamalu ali bambane mubiji eu malons autoenza pabulo baba udi mwakuja bionsu bidi musu kwenza mudi musu bionsu donc kakwena muntu wakulonda kajenansha wewe ne ujule alumubiji webe pato zambi wamba ni muntu ne afo musango mu ne pashishe dibika ne dikale musango mu na shedilumulisha eche muyuki ujimwikale kawo yusani bo mukana zambi nasha bali bamba mu mifundu eyi mu dibejan kametano jikuni samba mulu bene mukaji badi mu aba umu bwa kashiji ne bikal baleja butumbi bwa zambi bamba bwanzambi wabi mfani bibiji uji bikal baleja mwabeu nku menshi a nzambi tatu mwana mukaji kabira mukana zambi nashi ne wewe musikwamba ne zambi wetu uji kujulu uji njina jende mumanyike nku yekene mwezi bwale bunashi akubambile ne bushiwa chichikalani jimuja ekeleze jibikele ne bena kilesu kudiba kwa bubena baliba jijikene bena kilesu ba mormon bobo bambane baji ekeleze waizu kilesu wamatu kwa kunshikijulu andekelo balibi kale bainzela jina ja bwene kilesu kali uyumi kalani mwanjelo mushipi ujibate kumutu kwa jikunjijabo ji muskuleji chena muskwele bile jina ejitu yeye mwimane mulusongo emo uji nempungi ne tulibi kalangani ne tendelelu ekelezia waba momo kaimwi kalangani ne wajijishinashi nuku yeye eu katune jijishinashi jimwenashi fumwabu ujimwi kalangani Joseph Smith ne ujimwi kalangani mwena majimbo mu chitupa cha makumi asatu nishisatu ne ngani wakalibwi kalangani nsambi wenda dikala uji pamutu muchi bamba cha makumi asatu nishisatu nsambi wenda lushifele donc yeye uvumu yiji wende uyumwikali muyishi chindonji donc Brigham Young kijina jende yeye wakadi mwena majimu kabe muchibambali cha makumi asatu nishisatu ekeleza wa Yesu Kristo wa batendele bajitu matukwandekelo uvo mwena majimu muntu Joseph Smith ne mukwabo Brigham Young bafobena majimu bilon lishile mikanda yabo Brigham Young wakali mwikalani muchima wa petelo wakaji mfumu wa bena majimbu mu Amerika yeyu mulunda wende myaba yonso kali baji kumpala kwa malonso atubi kaliba kwa kelantema wakabi kaliba baleja temanashi bobo batu baleja bobo batu bakwa mino tangilai Yosefu chakanga tayi malu mumuyuki wa ekelezia nko bwana tumwe beshe jwamba munyinga bwana kutangila mifundo ye muji mufundo ujwamba ne panga kangata chitwa cha kumpala cha majimbu byakaji munuvo byakali munzu mwani ne meme bakamba andisha bakazangika kulu ne bali bamba ne kano ina makopo moyo malu akapatulabu malu amajimbu ne bakali balombo jibu kujibangani ba Jesus tembakali babalombola donc befomo akwikala ngele wa menji wabo bakupatula ekelezia umwe ujibikala lombola mu Amerika ne popa mu bena majimbu
balombole makelengo onso mu buloba bolba munti osu kala buloba muskulombola ikale mormon ani kale mwena malu a franc-maçonnerie donc ebumbo alba mushinga mukole anu bokole chene bobo bejiji muja ekelezia donc bajine lomu lotamba bantu bonso bajine moyo mujibamba baba ngata malo onso pabili bikutangile baleji bebe bantu kai bokoji nyaba yonsu wa kenza bobo bajine ngumu ya konsko akikale ebibi kalangane malu ikale na mushinga pikale bokusumba na sha kupana bobo balibi kale balongola malu manene mujumba anyekeleza waba Jésuite tangila yumba mormon balibi kale ne malu mezbo abena ba mormon tangila yimujibelana bobo moyo nukuno ba mole ne mushindo wakwelana basoko kachanza tangila echi ntempelo wabo munene mwaba wa chimenga chinene mubibi kalangani mwaba wa kuyimwa kwa kwelato mwaba wa bafu utalala ne we umubwele uje kubona jisu jitujela mwala bantu bonso ni moyo wa ne umwane kabiji diba na nshino umwane kabicha matumba atanu bako jimune mwena majimbu mukwa muntu wajabolu munene ujimwe kale wamba nunkune balibi kale bako jimune cha matumba atanu bachitushe mutupashi bijani mushinga omu anuba kubikila makanda ajabolo nibo akumwene shibo mbukale mbo ajabolo pabuloba nonko ebebi kalene malu a binji jimbini mwantu meme kayani bo abili muntu mwamu bano ne usangane cha matumba atanu cha satana bo kuko kamakanda mfumo wa bujabolo ne bilibi kale bilesha makanda abungi abulobe bubukesi ne bilibi kale bilesha makanda oso abulobe bujima bilibi kale dijimbu jikali itambe majimbu onso ne kabi mwakwikala bitambe cha matumba atanu cha satana nash bilibi kale bisani bwa ko mabedele abulo babujima eche muyuki mukwabo tangila kuntempelo waba mormo no sanga ni mujibinyike mutoto emitupashi bonso ebe bilibi kale bisani bwa mu tempelo waba mormo na shejisu jitujimana malu onso malu ajiba balibi kalani malu abishengu ne byakadi munda kabakali pinde basokoma malu abikole bakabijula ne toto batangile mpinjeo lo tangile ku ekelezia ya munda minga myabano sangane mutoto wa David bintu byonso ebiji mu ekelezia wabo tangila yi jipingana ja bwa kwiji bwa alona babamba ni batupika ni bwa kwiji bwa alona nonko ebi kalane kupenda zambi bwalwa ngani wakapingana kulo mwa kwiji munene bwa kashidi ni kashidi Yesu ujimwa kwiji munene mutambe bobo bakwangata chintu chili chikala cha muntu mukwabo ne bakupingaja bakuchiba bakwiba mujimu wa Yesu Kristo mukando ji kati bans mukando wende wa bena majimbu jwambane bons wabo bena majimbu ne ba momo bangate bwa kweji bwa Melchisedek mu malu abile bya bena ko ekos mu majimbu abo mu chitwa chali ku chitema babamba ni wakobeke jibo mwa kweji munene mu mulongo wa Melchisedek yeyi uji pontif nonko bijibika la malu ajibika le bamba mubushwa bubidi bwabo bena molumo batu benza malu a ebelu itanu ku chitema jwambane utwambile Kristo wakati wambila bwane kale mwa kweji munene kali baba ne kali mulongo wa Melchisedek kali bantu ba mena malu a majimbu ne ba mormo bakuzangika ne bakuditumbisha bakutumbisha menjamu bakudipesha bobulumu elu akali kwikale lwa Kristo kibwa chingani mumaisha vitamine nene mwane mushindu kai udibwalo ebu bupatoke bakonyanga Yesu bwakweji bwende ne bukalenge bwende ebi bibi kalangane chinu libatangile muchijimbi chichikalangane chitupa cha nzubu wa bimbi nzubu wa bimbi muchitupa cha ba momo batubimba ngani utu kayimumani kusaka
batubimba misambu mimpe mitambe nenwenu mwakwele misambu minenke misheme batubamanyike bikole bwa misambu yabo kaliwe musukuyila kumanya munda mbwane munkachi mwa ekeleza wabena jabo lili mwakubikila kabi Yesu Kristo bwalwa Yesu bilibi sokuvuja ni Yoshua bilibi mvuja ni Yepowa musungiji na shalushi fele wakwanta kabijina ja momo kikai ni mwakwema misambu mimpe bwa nyuma mukwabo bwa kumwana ngani unu libika nutumikila babongi babena malu aba mormo kaba tubamanito bwalwa mujimu kalane bibambalu ishilane kali kuji bibambalu byakolu bijiku byapashi ne bana bategete ne bakaji kabe na bobo bamanya to balibika babaleja malu ajibika le bamani kaba bamani bijibika le bambato ne we mutalibimpa mu ntendele wabu munda mwa ekelezia wabu ngakoma le mujimu impe bikol ngakoma le badina makutabunga neto anchinga ni bwamba isha ba mormo ba mu katu pakama kumya bini mwana mutegete mu mayila bali bambane adama utonzambi kuliba mormo bayishi mko bali mujibeshija mukanda mukwabwa miyuki yabo emifundu yabo bambane mibi mijuki bwe anukuji ye nkayanji ebike wewe nkaibe nyumusha mibi yebe bali bamba kabe mukanda wa bamo Yesu akalije bwa mu Yerusalema nko mukanda wa alma mwana mutekete kujiko bali bamba ne Yesu akasela mali ya mata ne bakashiba kwabo maisha abamo kibyo bidibenza bwana wewe kane bakashiba bungi kali kwekali na butobo achingani baba akwela balbwa kujimisha kwa mibi maisha mafima kwabo ajibika libayisha alibikale bamba maisha longe akabwela mu michima ya bantu kacha mu chikondo cha kubikila bune chikondo cha nshintulikilo Joseph Smith mujimu kalimufunde mujilo la Jamal onso yeye wa kufunda mu mukanda wende ewe balibikale bamba chingani yeye wakamba malu amaisha abena majimbu ne bentendele waba mormo bilibikala mwenene wabena malu amajimbu bali patula bubena Yesu Kristo mumukanda mwebiji wa lepi mu chapter wa mbili makumi mitano bwana Adamu akakuluka babantu bikale ne bantu bajiku bwa bikale kuni disanka Adama wakakuluka bwa bantu bikale ne disanka bilibikale bimvuje chingale mbwali bwa mushinga bushwa bibikala ne ntendele waba umuntu biji masandi wewe muyikule chena musukwa kula malu majimikale abita mubibamba byakolo to katana basukubwela mwananshi bushwa bwalbulela mbwane bantu bamorme umuye mufwe kuji bakaji batumama kuji zambi wabu manu kubaselela bakuba pensha pa afabo ne kuji kwikale bantu bishukula ne mbombo mu nyuma ya bakaji ne kaina weza munga mwabatu ujamu ikale ubasangisha bikondo byonso bwabamoni mwabukubwela mu bantu balume bamoni mwakupatula bantu balume maisha mabi ebi maluma sokome sterling sil umwabo muwa mbitu yabo jimu ikale wambane mu mabeji a chipela mu jimu wambane Adama wakakuluka uvumu ikalane munjila mulelela Adama wakakuluka bwakubanda Yesu ujuamba munyi tutala babanda kulu yeku ngakwilu chakulu cha nyoka bijibikalane bishilane bambani we mubande ujulo mujizambi Brigham Young ujuamba ni jabol wakamba bobwalo chena ngimanyina baba mkanyina Everton wakupanga byonsi bwakaja chimuma echi mububi munjibantu pinye bafikila kubonzambi ngani wakamba mei ajabulu mei admikale mafunda mumukanda wa maisha anta kwa mikenji niribikala ni tatu muntu ujimwikala ni bunzambi ni byonsu byakafukibwa ni byakenjibwa nonku maisha adibikale nawo mu maisha abamomo bilibikala malu amajimbu masokome menzbu maisha a Yesu Kristo bali bashima bantu babungi kaji mushindo kabi wantendele wa ben Jesuit
bali bamba nkweo mumalo abena catholique mumisa yabo babani bubi bwakuto kwambulisha bwakutobesha mupi kuji mulelela bwalbo baleje kilisu wabo uje bunende mu mtendelelo wabo Yesu ni mutale ngani amani jabolo uje ambane uje musikoji luisha Yesu misangu Yesu kilisu wakenda mesu matangila nonko ne tutale palo ye mujulu meme twende besh bu meme bibi kalane chimiji dimbicha mbuji nonko twende mukalenge Joseph Smith wewe mutangile kulu eko nekale nchakumona mulundu wa buichi nonko nenu mone kabiji kwaka bibi kalangane mulundu wa buichi malwa bumpakano ujimu yuki ujimu kale ukemesha bikole ne bulo bebo mbulombo jibu kuli bantu ba malo amejima balibi kale benza mumeku ne kuli kala ne meku adia lombola bulo babujima bako abo batuba yakole bambane bidibi kala mkupetana kwa nyama mibipe bidibi kala meku mabipe amalonso akapa tukamoni katu yiko akanashi Bedimu wakwekala meku admikala lombola buloba bujima ne mikale afumina mu malu apabuloba apa nko bakalenga bakwa bapabuloba bakubajula pabuloba anu mu malu aba Jesuitu bikale bafinga jaba kwabo mu bukalengemu bwa bikale baleja muloba bwa Angleterre umune wabo uji bena majimbu bapa mutu ne mukalemu kaji Udimi kalane kabiji mwena malu mupongo ebu nonko nono basikutana bimpo udimi kalane meku abakalenga apa meku abakalenge badibi kalba lombola bantu bapabulo bapa bwambane ne balombola jinga lituku ani tutale bibo mushinga mwane bulonda ne bwa jiku ja bantu ba Holland nonko baleje ngani uji mujiku edi janyama jiku edi tujikebe tutangile umuni umomu kachimwabo tutale mwakaji balibalonde bangani bajiku jimwe nutangile nono kayeni Joseph ira uvo mbuko kabwende Joseph Smith yeki wakapatola ekelezia waba mormo yeye wakulila kuji ninka wawa yeye wa Winston wakafumina koko wa yeye wakaji kakwende kabiji Franklin wakali kabiji wakali ninkende mufumu kudi muntu mwe mwekali nkambo umwe kabiji Richard vo nkambo anumwe awo ne nungambile penjeo bikale mukalenge mukwabwe mwikale mulwile kubu bikala George Bush mukole wakafumina nkambo umwe nonko na chanson alume George Bush wakafumina kudi nkambo anumwe bibi kala ne bwalu buji kabu buleja ko jebu fumene nansha bibi kale bileje ne bonso mbafume anukunkambo umwe nunu tabusha bwane bobo bikale balwele muji kujimwe bilwanu mumpoka ani memende muswa nunu elani meje pa bwalu mu chenda musukuya kule nansha nditangijele nono kayeno nutale kacha ku Churchill mona bungu munyi buji bakalenge ba matunga basanate tabena melik umumba beli basatu balayi batano bakalenga ba mumatunga Amerika bakumusha bonsu bwabo balwila anu bafuma muji kujimwa bwal bukol we muye munaza na shakudi ba mormo no sana bwane bantu bonsu bapamulu bonsu bwabo bavwa bena malu a mormo bavwa bikala bena majimbu ani bena malu a mason we mbwele montendelelu wabo no sangane bidi bya bakalenge ba matunga ne bantu bonsu banene ba kenza ngendo bai batale ku ngondo ne mu mabulunge bai bamba bolwa bidi dimbi bya bilele bya ba bena mu ekos bajibi kala ne bulongolo jibwabo adimi kala le shamalu amushinga balibi kala bamba nonkweo bamba ni mtu ujimu ikalangane nwenu tali muntu niba mumanyi ani kale fumu munene wapa muntu bonsu bavwa bena majimbu bavwa bakalenga banene bidi mbyabo mbyobyo ebi bavwa bena malu a majimbu badibi kalane bamani kibikale bena bilumbu bena malu a franc-maçonnerie balikoni makwa
tendelelwa chipungi chipya chipya echi bibikala ne chipungu chipya chipya muchisubusubu chabo badibikala ne bateke popa mu ne bena malu amajimbu mu maisha bwantako nuko bantu babungu batu ngambane bushwa bayibambane meme chitomye kan le tunga kwela malu ato tompatula meme kan to tangilai meme ngakwa ngata bijijimbi bya mikande ewa Albert ewa modal dogma mikanda bo mine yonso ya majimbu meme ndimwati boba kwamene ngakwa ngata ngakusansha bokwata bwaku bakwata binjijimbi to meme mjinga tukune ndo mikande bwato tukuyibala meme ndo nayi bwato tukuyibala nengezi mwani monso njini mikandai toamba udi mukale Alice bailei mu ekelezia wa chipungu chipya yeye wakanta makandende kulusekelwa tibe nuko twaka kula balwa ile witike jekunchitema makumesa tunom kanu bwela kanyine bena mupongo ani batempi bamboko kanu bakebi kanu joni kujibo memenji epo anzambi wenu nuko musangu bwalubwa chipungidi chiji ne bukole bikala ku lufu lwa mwela nuko muntu mufunje bwa kufa musangu umwe nuko nekale lentema ya bongi ko mukaji udi mufunde mikanda ya bongo tamba bakaji bonso mu bikondo ebi byonso bya kopita umwa mikanda yabo udi wa bikondo byonso umwa bafunje babo banene mu bikondo byonso Alice umumukanda wende udi mwikale mulongolola udi ne chinji jimbi cha bantu ba jina ja Lucifer ne mukande wakapatula mitoto abongi mutoyo wabongi ne baka ukujimula chena bwalo mukaji mufunde mutamba bakaji bonso nuvo bamane ku bikondo byonso bipungu byonso bakupita bakaji aba babeji mali makufuila kana bakupita Alice makupita biende Jesse ja kumuambulisha bwalbo wakafunda bya bongi tangila imikande imimpa tangila bidibi kala ni mifundu mikwabo idibi kala mifunjibo bitambe mumu akumikanda ewe bamane bilumbo bya bantu babamba nunkweo babikala balongo le mwa bibikala bilongo jambe ne kulo pakupo moyo kwa malwa masoko mekonyima mkufila mishindo yonso mukwanta kwa kujifila konso kumuji mwewu wa ewujulwa nengensi monso bakulongo langeni ya bantu ni michima ya bantu bwalwa ebupunen meme channel jinga kwa buto Alice mudi mufunde bwalwa walwa ngani kin Yesu Kristo walwa yeye mwana Lucifer kali walwa ngani Lucifer nunko badibikale bamubikilene Kristo nunko ekeleza kai mukwabo badibikale binjile kulo kwa Kristo bamo badibinjile badibabane yeye na alwe ne kalen kayanji mu ekelezia wabu twangilai mukwabo ntendelelu udi ni mushinga mukwabo walwa badi bante mubayepoa walbwa kujikwikala le bantu binunu mbombo ne mbombo ya bante mubayepoa mbulo bushim jakulwa kudi muntu ewu udi benze kudi sete resel muchimu cha chinunu kama mwana mukuluma kumatanu ne chibiji to ne ko biji mu biji ya kumpala yake wakupatola chisungu cha bante mu bayepoa yeye ujupo moyo kwikalana kwa mwena majimbu yeye uvo mwena majimbu muchibambalo chandekele biyo bikabe na makoleji bwa mpinje auto ne bikameshi tutale be mujiba funde mwamo muji mal mwa kumwene kabimba baba mele kulong bulongoloji bwa nzambi bwa bena bayiji ba mukanda nzambi bifunda mukanda mwakolu wa bena ku Norvège badi bikale bezela nzambi uji babikile nera bikale bapetana ni nzambi shamasha ne apa nudibikala ne chibumba cha Saint-Eji muchi muchachinunu kama chitema jikumni chisambombo kabi bya kuvila to ebi ngaka kwata chinji jimbi ne ebi bijibikala ne chingani bikali muji jimbi wa malu abena majimbu utubikali benzela echi chimtu cha bena majimbu cha pamoto nunku babikali belejene mushindu kai udi resel muf a mei mimpe matambe bijibikala ngale wakima na wakambane
jinga mwambila bwana nwenu nung'aizele muzabi wa bena lomo yeye vopabwe pino kufa bakamwezela muzabi wa bena lomo ni yeye wakangata jibeji eji ni wakaswa kwenza bwalu mjomba ne meme wakasokolonda bwana jijende jikavo ditekete jakalo jipungile ne kuwakamba nunku wakamba ne meme mwane turisel chena musu njimusu wewe pingani ne uimani ne maluma kwa bwali malonde nunku mwane tuabalume rulusele nunku konima wakwanta jibeji wakumwela muchimono jibejeji nunku kibwa kuleja malu a patumuntu wana majimbo kafuwa mutu wenzi mkufa kwa bena majimbo bapa mutu lusela nyorisele vopa mutu pa malu a chichikalangane malu kwikala ne malu mafanangane kwikala ne ntendelo wa mushindo wa kwikala njitala pabulo bushima mu malu ajipetangane makanda ajibutoke buyatokesha bulo wa bushima memenji mubengi ni meyi mabi akusansha bulo wa bushima bali basoko sang kupetangana mwaba umwe basi wanentendele lyonse lumwaba umwe bwane balumutoto umwe ebikabe na nsambi wani nashi nonko mungolo down babikali baleja bwantendelelwa maisha chikondo chipya nonko bali bambane maisha akilisto mamba makaleng abiji bakaleng aba nonko Shri Krishna Buddha ne bakwabo Sankarashava balibikala ne malu abikele malu onswa kiliso kavumane kutudimisha kadibo bali bakaba kiliso wabulo babujima wa mutikondo chipya ne babikale baleja maisha abena majimbo baba bane paji misambu yabo mu kujulu ni Jupitele ujuyi mana ni jitalala bwa kulombola bantu bonso ni jinanga ja bantu bonso ja mitoto ne kwimanina ne kulonda balonso bakwo shintulula bakwenza bwane balonde malu aji kai ni mushinganashi nene batangile nubikali nupandishibwa mu malu achanani bantu ba kale kabatuma okupomoyi malu amafi anashi tangila ibi malu onso malu fume koji lushi fele bionso ebi bibi kalane malu abu amijima mujibi fundibwe mu bwakabuli bwa jikuni na jikuni biji eko nkutantamana kwa ban santo bali batumikila mikenshi ya Zambi ni jitabusha ja Yesu nonko echi mukanda Zambi kari mutuleji nko bajibi kale baleje ne eko kutuma ukuteka jitabusha jetu tutalai ekeleji ya watch kondo chipya ujumu ulangalene nsapi ni maluma kwa bunkitane bi kwa bu mitoto ne nono bamone byanza ebi byonsu bijimaisha abaji munkache mwamwa ne belibika libasankisha masanka abwakali we mutale moyo wa moyo ne we mubali mumikanda yabo ke mukanda Nzambi to echiji wabena kabe wangonga malu bu amanga tangila jisu jitu jimwana malu onso mucha matumba atano ebebena malu amupongo amejima muditonga ja Angleterre kwena mwakwangata jipu loma mu tulasa tubanjile muwenka yebe twanu banga bali mwakukwambulisha koji anuwe mulu mu majimbo abo wima okulwa mwena manga mutoka mufika ne pajo bwele mu malu abo bali bapatula meyara bambali bakalenga bonso enza ilukasa meyani memenji no hambile mu meyi mena abantu banene ba mu julu ba mu matutu ba Illuminati ba Lucifer nujileje kunji bakwemanyina malonso nimanile ekunkulwana kwabo kajapa jumikale basemina ujambane kwikale jitalala ni makanda abongi nongambulushi bwana nuleje malonso pabuloba mujimanya ja nilungenyi ne bimpe ne bibi malonso tone amupongo kabiji yeye ke bilibikala malu amupongo nuteleji malu mabini mimpe byonsu bijikuntueku mukanda Nzambi jwamba muduteli nome jikumi mwana mukulu kuji jikumi balibikala bambane
muntu kikadi munkati mwenu udi utambisha mwananje mulumani mwananje mukaje mukapya nansha mutempi wamboko nansha mwena jimbo nansha mwena bilengu nansha mwena buloji nku bolbwa nzambi jo bengane bantu bonso badi benza malwa badi kalane benzefi kumeskwande yepo nzambi ujubi pata kule nebe nku malu ay mafunda kadi bobo badi kale baleja malu machana ndinu leja apa bantu batubikale bakula malu pamutu patambi kule bikol bali bamba nunko mu Virginia sene bali bambane kwikalangana ne kufwa kwikala kwa muntu ne moyo bali bikale bambane kulufukalo enako kwena mwa kufwa nansha bali bambane moyo lwa walufu bali bambane mwanachi tampi chabu chikwabo baba mbani kwa jakufa to echi mbilejelu bya shamasha tutangile mpinjewu mwambi chitema itanu kujisambombo bwalu bwabajine mboye bali bamani letufwe kaliba fukabe na bamani bwalu bumwe kabele ndifuto jabo kabele babavuluka jinanga jabo ni lukinu lwabo ni muka wabo byakashimina kale kabele ne bwalu bukwa buchendelele mumalu ajenjibwa mushi mwadiba mwambi chitema itanu kujisambombo wo umufwe menje bakushikila kadi bantu aba balibi kale bayisha malu amushindu mukwabo malu anyuma malu amajimbu akapya nunku mekala amishishilane aji satana wenzela numwana apa babi kale benzela makonja numwana makalenge bintu binu numwana ebi byonso ebi bijibi kale bifuma kujiba nukufa kwende ebi biji mubobo mwa budibikale buleja muji batendelela malia na shapolo nuko biji mushindo momo we mutale munya ngondo mitoto diba byonso ebi biji bifunda bifumile ku mwa night uvo ko yolaka wa kufunda abaki benji ba malu manene mu malu amikaba nuko yeyi ujimukaje muimpi bikolo mpano nuko tala benji jimbi ujumwana ebe mbilele babena malu amajimbu kaji nchintu chende yeyi cha yenka yende ne ujumwikale uleje ne ujumwena majimbu ujumwikale uhamba nunko umalu onso aji fabuloba apa tibikala hanene malu abumbu wakonu vuluja makanda enu ne buchimunyi bwenu ne tudibikala ngane bachimunyi bapopelezu keleso baishi balunda benankinji ni byonso tuditwenza byonso bili bipatula jimanya netwenzi bwa kunu kubijila bwa kanu jimini bwalbwa apa nebikale bapesha bwa nukale basombe bimpe kuya kwikale ndisankama tukonso ebi bamormo bali bayishene pali muntu wenza bubi wakwenza bubi bwane twetulu tufikile kubwimpe ewu jipwekesha jii bwa kunu leja ewewu kimwana abakashunga kwamba night GZ night yeye juambane yeye ujuambane wakamweneka kunji wakamweneka bumoji butoke bu muntu ujumwikale wangata bisosa ubiela mumunya ne yeye wakantangila wakambane we ujingani ujimwimpi nunku we ujingani ebu mbwalu bujibukemeshi bijibikalangane bwalu bujibwikale bwa mushinga tulekele yenka yende ajakwile jiji patoka kaje na jimpenashi tuli mwa katwena mwa kusemena pa bwipina nzambe bitwe kala twakulekela makanda etu nibwa kumanya bwane mwana nzambi ujiku nibyonso bipatula lutatu katoma kwita bujato bobo mbangani baba mbangani katwena mwa kwela menshi bwa kwamba ne mwana wa nzambi yeye muntu muji mwikalangane bwambane bilipatula lutatu bijibika bilejene wambane nonu byenuji banzambis tumwebeje yeye ujumika luto ambila chingani kuita buja kwende menmene kujukwikalangane chingani lumu limpe lwa mushindu kayi ludilwekalane lwane bulelela ekelezia ujumika lupenda bushiwa kujukwikalangane mushindu wa kushintulila bantu bonso bwana bantu bonso bekali banzambi
ne bibi kala ndisha dakapesha bo bantu bwane bobo bikale naji bidibi kala ngane anone muaba umwe ujibi kale nzambi mwikale mulejibwe ne bushwa menshi aja kamesha bikole ne bidibi kala ngane kabi mwekelezi byakulwa kwimanyina ekelezia bijijimanya byakulwa mumisambu ya rock ne bikwabo kabena basu no manyito bwane nwenu jibanzambi bali bambane kabena basu kuno ambila to bwane no jibanzambi kaji muimanyini wa nzambi ujumani bwalwebo disankakai jimanya nejiluku ku nyanga ekelezia jimanya jijenza muji mukai muji mwimba jimanya ja jishima ja mafi ebi bibikale maisha ajimikale akemesha imisango bikale kwikale njambulisha bakufika kulisekelo kwabo kimushindo tobikale benzi tangilai apa nulibikale ni mwanjelo mukuluke ujimikale ngane muchisumbu echi ne byapaluka maji 10 ulibikale bambali ulimo kubanisha moyo webe pajuno bintu bya lulengo niwe mbwele mu makanda abu muno maluvu abu amabi uju fikila kujikoni wewe uju fikila ku chidi chokupesha mapwapwa ne bwane mwikale bintu bya bungi bya lulengo bikupesha muchima mukwabo taila ntendelwa chikondo chipya mushindu kai ujibaleje mushindu kai wa songa lume ewo ujuwenda pamakala kapya malu alinzambi mubenge bienzeka mu malu aba endu bileja bwane bobu bali baluloto ne banzambi bambane nurimo okutangila muntu muno kumwambulisha tangilai songa lumumwe wakalo akangambilane meme ndimo okwambulisha kubyonso binimo okwenza ngako mene kwena mwakungenzela to bwalu budikinsami kamwambeto len shukman ewu wakati waje wambane njingumvo jiji kwa bijimvo nchingumvo ungambila malu avumapite ne mukanda wambane bai batanile kubishima wakafunda mukanda ewu bwa chingani meme bwalu bwa nuji nchakumanya bwa mbulela pabili bitangile ne jishinga janje ja kukwachisha ne malu akapatuka mumukanda wa balongeshi munyuma wakamupeshayi Yesu Kristo badibikale bamba mushinukai kakwena dishinga bwaje kwachisha bwakubwela mujulu kakwena tukela chintuto bwakuya mujulu to bwakalo tubanje kujuka mujulu to tailai mushindu udibantu aba baleja chimfani cha Yesu Kristo udibikale balusha kaja nakulima kwa mali onso kulima kwa misambu yonso bakupatula misambu yonso baba nche na mubiji njimwikale musungijibwe meme njali mwakamfuka nzambi baba mbane mikale moyo wakashiji nko biwa pichila munjilawo bushuwa menja nyankayani meme njimubikile mumujina ja nzambi nko lufukalwe nako bwalwa mwana wa nzambi ujimwikale tatu wetu balibikale bayisha malu achanana malu onso awenza ali shintula kaina shintula jina ali achendelele to kanupu moyo malu amibi einash bibi kalangane bwa mibi kibo akalo kili sokoto fuila nonko bitu kala tupo moyo malu bwa lufu kalo enako uji mwakwenza muji musikwenza nuwenzi mwakaliwenza jambechi nonko baliba tuambila bwana twetu twekale bakangule mesu bwa malu aji akapita mu chikondo cha ku moyenage kulikwikala bintu bya bongo bya mafi bidibikala babwenje bya byamwa ne balibikale baleje wana bikala utushima balibikale bakusukula bakulongolola ne wewe wakulwa muntu mwakane ulwa nzambi mungele lwa mejo wabena manjimbo balibamba bwa malu antendelelo wabulo bopya mupya bwa kusemena pa bwipi nene ye ina nokoke ne babika balene tendelelo mupya wabulo boshima le asikale mwaba umwe mumenji anzambi nuko babamba ne tendelelo mupya wamaisha abo mukanda Yesu uji mwana anzabo balwane yeye umwaba longeshi mukanda nzambi jo ambane tuyibasungile bukungasa bobane tutufika ku mijimu yetu Yesu jo ambane mukanda nzambi ne Yesu ujinjila babambane yuza ai malwa michima yenu
lushifele ujijabolo boba liba mani ye ujimwana wa nzambi mulele mukanda nzambi jwamba ne nutendelele nzambi wakafuka nkuboba libamba muchikondo chipacha balibamba ne mubiji wa muntu ujanuku ne muntu ujuku mukanda nzambi jwamba ne nzambi kena chifuki boto boba libamba ne byobyo ujimwikalane mzambi kabili mushindo wa momo mwe ko bavila malonso mukanda nzambi ujuleje bwane bantu ne babike boba libamba ne wewe nupinga ne po wafu mubiji mukanda nzambi jwamba ne jija nzambi jibulelela chikondo chacha jwamba ne bulela bujimu ndamwebe mukanda nzambi jwamba ne kwinjila jipenda lya kesu ya chakabili boba libabenga mukanda nzambi jwamba bwalubwa mibi bwamba ne pwamoyo mibi kaitukuto bonane lwako mu Kristo bobo bali babenga bamba ne manya makanda ajimunda mwebe mamu Teresia ujwamba ne njindi tekemena jane na shanga kushintuluka nchena manchinu nwela menji bwane kumpala kwa nzambi ulimika ne munda mwetu yeye twetu twakulo bantu bimpe bena musulmani bimpe bena Kristo bimpe tamba kwenzela menji amushindu wane menji abena katolika na sha abayendu na chamuntu mkwabo na bwaba budista kuliba kwabo buloni shiliji mfisha jenne nonko chijinzami mwikali menji ya bibimpo wa witabushi kabena na kunashi kabena maisha mukana nzami nashi nonko mujambika mu katolika ujuamba ne bibimpe ujumikale wamba bwane bimpe wikale budista ne bijibika langane ne malu a bwana tuteka malu onso mwaba umwe mu malu achijiji na nzambi muntendelelu ya buyonso badibika lani bamanyi ba malu a katolika ne badibika le mu ekeleza waku Angleterre badibika le basomba mwaba umwe ne badibika le kaba kamwe nonko mu matunga masanga tete bali bamba bokujula ekeleza mikwabo bamba bwana bijenga kwikala nsangi wa matunga onso nonko pa nemfile jishe dishima pa malu abunzambi ebu ani budisme nonko mushindu kai udi mokolo bunzambi badibika le bamba kupingana kwa munzambi nonko budisme ntendelelu wabe hindu wabe na malu amajimu ewu Dalai Lama ewewu udimwikalangane wambane wewe mufu jitu na sheji mwa neba kebe mukupingani web nonko mukupingani babi tabusha bwa apingane mumwana mutakate nonko bakukeba mukale musango ne nyeye walo kubwela munda mwa ewu nonko bitibika libambane Dalai Lama lupepele lujinalu maisha achanana adikai ni mushinganashi baba akule bwalbwa nzambi mukalenge mujibe kale bafunde mumukanda wabo kuji mukalenge wako tibe nko papa ujimulombo jiwabo ni yeye utuji kumukukwila nko bibikalane tendelelu wa mushindo wa momomo tangila impinjeu ni kuji kushala chintu chimwe badibikale bakuleja wane no pete paradiso ne buloba bwa kulwa ne banzambi aba baba kesi banyane aba nonko ewu urushira avatar ngumu wabu nzambi muntu mulume ujimwa abeu nonko yeye ujimwikalane mu mulongo wa bakaji balipabwe ipinanji tangilai apa munchindi jimbi chakupita muchibi cha chinu kabachita kumana muteni chinai bantu bonsumbala alpashi mbo kwambane kwa kali chibi chakachikangole kwa kali muntu munene wakabwela muntu tuvabika twinjila uvo wamba muni uvo mani kabe nabi kukumbana kwa dijinga ja jikenga bibikela bikumbane mu bidi kabi mwa kukenga to yeye uji muto keshi ne bibikengela bwane katufikiri kulu tatu bidini sanka ja bonge bwa kwikala mukachi mwani ne mwaba wani wakunyemena meme njimusu bwane bantu bonsu banange meme njimusu kwikala ne bantu aba jinanga ejidikesi jamanyi nonko katu jingibu nashi batubela meji ne ye utunzambi ewu mwana wabakajeu amrita ananda mai kichiko sushajina jeni bantu aba bakese no ba monene bili mushindukai bantu aba makalenga banene mumatonga masanga tete
yeye wakupeta bakumupesha bumulombo jimulela wa malu anzambi ku Geneve bakumupesha chakumuzangika nachi bakumutwampanda bakwamane balimo kumusambila kumutendelela ebumbwalo bunene tangila meya ama ku matunga masangantete kudibutoke budibikale bukenkesha ne kulikale mikuna ne mayi mjiba ne ngondo bibikala ne bibabikila mun etsikije babikila ne pantheisme chibweja kajechi nonko bidibikala ne mu matunga adi mikala ne mu matunga mu sombeli wetu ne nenu pete jumvushe jilelela jane byonso ebi byakolo kudishilana mu ntendelelo eu buji kujinene ne tudibikala ne bantu ba jikoba jumwe bikala ne ntendelelo mwe jitalala ne disanka ne bichimune ne malu abongi nonko ebi byonso bitibikala bimwene kapatoka kebitu bijibantu bapabuloba basikumvwa mbyobe kali byobe ebi kabye na mukanda wa nzambi nashi eu avatar der baba ye baba bidi mvuje chinga chibi mer baba ewe chibi baba nonko babele echi be dalai lama oibe ni wekale nzambi muntu ye ikiwa kubatula tendelelu wa Hare Krishna ki uvoli bikila ne ye ngasa wa nzambi meme tuntata ne dina edi jikole jinji meme chimwana mwakumvuisha mwakubala bimpa nonko aba mbamu ba mun tempelu yabu wembwele munda emo no sanga ni uji munda emo uji mun santu wabo ne bana bakesi aba bajibajule bakongole mu mitu nonko balibikale baleja pa mutu apa ne we mutale mu binji jimbi ebi lo mone jikumile babiji banyulu komwe jikunu babiji banyulu komwe apa odi mwikala nne baka shituma ma songa shituma satana muskwanta no malu alimafanana na Yesu malu abungi Yesu odi mwikala bayiji jikunu babiji banyulu komwe odi mwikala mbisamba jikunu bibiji abana bayiselele banyulu kai nzambi yeye satana odi bye mwikale mu malu ara odi bye ndana muntu mubi mushindo ewu bushwa biwa sokulwa malifish mbibwa ulumupele bwalo udimulwe musukulwa ani mokulwa mwena malu ya misambu udi mokulwa mwena bubanji bali bwalo bwa ulule makuta ebe udi ni sai baba yei wakafa wakapingana kulejibwa kabichi udi swami nye yeu direndra bantu bonso bakalenga bonso wa mu end bonso batu balobo muji Gandhi yeye uvwa kabiji ne muntu ewu nuko wakadi nzambi mulu muntu ebi chachijila chitambe maeshi yoki bidi bya chijila bitambe nuko meme nenu leje mubinji jimbi binganu leje bya londa bidi mu malu anga leje bwalbwa kwambuluisha basungi jibwe bwalbwa jitabuisha ja ba ayi biji bikale bibita kumatu nga masanga tetabulo bobushima bali bambane bajine beji bena mujimu babu kunte ku babungi echi muyuki mukwapo tangilai mupatuji wa ekeleziyewo wa kenzeka wadi tabusha bayi muchimu chachinu kama mwana mkuluma kumela nchinai chinunu echi bidi bikale bipinga na chilimu echi bantu aba baji bahawula kusanisha kwa bena jitabusha jaba ai ne biebe biliba bikile ni chibi ne apa to yibikala ni bibi byonso bilibitwala mujulu ewu mwana ende ewu udimikale upingana mubili wa tatu udi sai baba tulibikala ne Sri Santia Sai Baba ashram Puttaparthi yeye ewu dibikilibwa ni nzambi ewu tu mwikale umpeshe chinji bikole nonko ndimusukulonda meme kayen apa udini kachilo ngukakesi ne uju patuka mu mashini menza angolo ne uju bwela mu tempelo momo mujimu kali mu petane bakalenga ba bulo babujima ne malu abunga kapatoka pa bwalu ebu pa bwalu wa muntu e muimpe busho wa malu apatupu ne to akole malu a kadi mchaja kwa kule bwalu bwanji ninga kule malu makwabo bantu bonsumba mutendela bulo babujima yeye
uji mwikale mwena mumutendeleli muji tungaja Alemani mumsombele pashi tungaja Benjamin misango chakafikila nchinga ndi tungaji ngakafumina bwane vumusukwanta bantu ababonso bwane nokupo moyo mashintuluka akenzeka kudi batatu mumalu anzambi bwachingani Yesu Kristo di munkachi mwantendeleli wetu ne bakwangata malu awonso bakwenza bu jina jijikale jimanyina nenubikale nudi kukwela nudi tendelela mbwachingani nungu mbimba nganye ujulombola bisumbwe bibyonso apa ba swamis badibikala bangani ba Jesus nungu chibungi chabo badibikale ba Jesus bobo aba badibikale basungule chilamba chabo ne badibikale mudi tungaja belgau bobo aba badibikale apa ba Jesus ne bolbo munkachi mwa ba Jesus mujimikala ngane ulo mbantu bonso konyuma kwa bifani wakafu matrumano kupita mu biakadi mu bidi mu mano kupita yeye nzambi muntu de bantu bali bamukukwila uvone mashini mapitipiti bon bantu bavumunanga bikole telejaibi meme ngakupetanga nanji yeye bragwane ujimu yishimulele ujimu kale wanyi ujimu munange ujimu ikalani kichini mwa kwamba ncho chachi nunko yeye uji mwikale bamutendelela kuji bwelela uji bena kuitabosha babungi bwa muntu uji mujibekele nenzambi ne kudifila kwa bungi kuji mbukalenga bwanji bwa medima bidibikale bambula balwata binjijimbi byanji mushingu balwata bilamba bitoke ani kukoje muna mumena abantu banji muchima mwakane kakwena na shamuntu mufabulwa bapa uji mwakumanya bwane uji mwikalane nzambi uji wenda fabulwa bapa bwaba endu yeye uji mwikalangane yeye uji mukalenge wende mfumwende musungiji wende uri mutambe nzambi bo bali batendelela ne bali bikale ne tendelelo apa bwende ne milambo byonso bijiba mutu ajila bushwa chakaji na bibwalu nashi bolbwa bobo bali bikale bitabuji bwana wakapinga jinanga jakaji binjila koji yeye uji mwikalangane bamuzangika bonso bwabo bali bikale bakaba menji aji bagwanu bapesha jinanga ne yeye ujufila jinanga jende kudi muntu yonso ne ujimwikale ubambulisha bwa kupeta jinanga munkachi mwa bobo nkayabo tala nchiji nibichende chimwa balombi babongi nanga bantu bali bafume mumeku lutatu lwa bongi bali batapuluke chibungi chabo bali bikale bago bali bikalanga nene bubanshi bwa bongi batu banange batoke kupita bena mu end bolbo kujibu bali bapeta makuta bongi kujibatoke bajine mpango minene zubo minene bali bikalane ne misheshi bakubalama basalai ne bali bikale ne zubu ya bila la beni ya bongi ndeke ya bungi kabiji bumudi ebi byonso chena manine twakumwana bintu ebi nuni mwakumwana mushindu kayo libikale babatendelele ngumu wabo ne twamba munyi twakwele pinjeu bwa Ken Wilber mukale mukaji nzambe mukaji wa muende ujumweneka bwa mutu mukale mukaji wa shiva ye ujuleje chileje lucha pamutu chabune ni bwanzambi mukaji munji jimbi wende pamutu pa nzambi mikwabo mikaji muntendelelo chikalangane chidichipingana pamutu pa mashi bakubenga Yesu Kristo batuba mokine kukuluka kwa akaji kunanukila kwa kuya kwa kumpala ni kwa kane kabe ni mushingani ebi bili mushinga bali bamba chingani mukoja kwa muchi wa jimanya balume ne bakaji anukaba to anu bafikile kukumanya bwane bulela bavuncha ku foto kali ba kafika mumushindu mwempu wa
kupeta lungeni luimpe ne kusomba bimpe mulungeni lwabo mubuji miebo nonku bakajunda mubuji mibwa Eden bakajuka ninga kule bwa malu a bikol echi njisha difanangane nija bena mormon tutale bi kiliso mumatutu mukanda mufundi uji Mata Fox uji mwikale wakalwa mwepiskopo uji mwikale wamba nunkweo uji wamba nunkweo mukande wakafunjibwa uleja malu atishila uleja mitoto ne bintu byonso bikele ne maloba nunku ebi maisha apana ebi byonso bidibikale bileja ne kakwena li mwakuvile eji njibu ja mushinga mukole ja kashiji mumunji jimbi wa nzambi umwe mumushindu nga kusomba popamu bantu bakapo moyo bunzambi bakapo kiliso mujulu amalu achanana aji mujambi kwa bena katoliki wamba bikala menja ni mimpe bijinga kulekela Yesu wakale kulonda wa uji mumatutu mupya mupya bolbwa eklesia ya kusokoma mudishima kali mu chikondo chetu byakumweneka bu maisha a ntakuwabo mima nipa kiliso nipa fascisme ne bantu bonso bakwita buje mukanda nzambi bakwamba ne bajine ntako anumu kiliso ne mu fascisme bakwamba ne bikala wita buje kiliso amatutu apo akulo bijibimpa bali babane tujibwalu ne ntendelelo mupya konsile mupya nonku bobo bali bikala baleja wanne bangate ngeni yonso menji abantu bonso Mata uvo muntu munene uvo umwabanene kiliso wa mujulu nenzi chingani nenzi mushindu wetu wakwekala yena tulombole bo mu kusangisha kwa bulumele bokaji ni yeye na fili mulayi wane netu ikale mu mushindu wa bu mamu ne ntendelelu wa izis dilibikala ne malu achanana bimu byabo byane bidibya kulo kwa kilisu kwa chakabichi kadi mubulelela bidibikengela malu a amwene ke bimp Harry Potter mwaba wafika malu onsu tanilai chileje loko jiboko jamalia yeye mudimikalo laba mekala ko ebi byonsu nutangile rolingo udimikala ngane mufunji ne mena atubika libenzela atumena bena jabul bushwa yeye uyimwikale wamba malu abantu babanjile ani ba subliminal mko bantu aba balibikale bashintulula mena abo nko malu mijima pamutu balibambane bilibya mushinga kalika bilibya jabul umuwabo oto babala umikanda ya Potter wodi mukanda wa Billy Graham uji wambane areine balunda bende badibi kale bakole shabantu baba bwa bikale ba film ilambu yabo kudiba kwabo ne bwane bikale ne bulobebu kalibika ne bilejelo bya Zeus tutangile mu chikondo chipya badibi kalangane ne maluma kwabo ajibi kale baleje babi kale ba kula bwa malu amijima baleja malu a chanana ku fila milambu ya bantu ku fila bie bakola balbwa tendelelu wabo mu byambilu bijibileja jitaboje jipya bajula maisha jambeji bangata maisha baboja mapya batwajila malu ajitaboja batwala mifundo mipya nonku bantu ne babweje bantu muntendelu wabo mupya byonso ebi benza anu bwa kuimanyina malu abwaka ne bwabo ebi bidibikale malu onsu na pite byakan badi bayishi bobikole badi bikale bafanangane ne ewu mbakalenga banene babu mbakalenga aba bayishi babu banene umilal ne bonsu bwabo bidibikalangane bapweke shikilisto babandishe aba bayishi babu bo bapweke shikilisto bali bafika pa kilisto bapweke babandisha bazangika bantu babu bidibikemesha bwalu bakushitula mukanda nzambi mukwamba wakwakula bwalu bwa Yesu bamba bwane kabivwa fanangani Yesu tailai bomujabu muishwabo mukwabo metre ya yeye ujibantu bonsu bamwinjile yeye uva pa mutu
ujumui kalane muishi wapa buloba wa mutamba bunene mumwa kweji uji Benjamin Krem ujumui kalangane wakanenga mukuyila ne malu ankinji ni wakalwa kufila malu abungi a metreya chimu cha chinu kama chama kumbe nchibidi wakalejibwa ne yeye wakayila kacha kubwana yeye wakalwa kupatula malu mapya mapi ne yeye wakapatula malu a internet we mutangile ne upete malu abungi aja mutangile bapetana ne bena katolika yeye uji Jesu tumukwabo chimu cha chinu kama chitema kumana mkulunshi ne ibiji Benjamin Krem mukumweneka kwa Kristo ulimu kwamba ne sangilu wa bulongoloji wakamwenisha ne maluma kwa bavu muleje ujale kwa ne Kristo ujapa katataka nunku uvumika leo ambana ko bena Kristo bakaka katamuka ne ba kadi ni chakobe shabantu maisha hapa buloba maisha hapa buloba ne bimani ne maisha ametria neko baba ni abanyanga ni malu a maisha hapa buloba balbo mwana wabalume tulonde bi munji jimbi ewu jilolo jilenga kujiba kwetu bonso jilolo lai bwanonu kumwana katataka meme aundo kulo kwani kukali pa bwifi kupingana kwani kukakula pa bwifi muishi wa malu a metreya mwikale uzola ujumikale uleja munenge kwa kabirimbi ya bongi Buda yeye kukaji bijimu bya bongi wakatu jadi kila wabane palo Buda mwine na pabulo bapa yeye mujina ya metreya yeye ina peishi bantu nyota bobobu kwenza malu akwenza kuteka mbulela ne bwakani kishitoba bigile ne metreya kichalo ikwenza nchochechi nunku niungululi wetu ujumu wako bantu bako Asia utumusombe ku ditunga ja londele katumusomba muntu yonse musombe to na shabikala bantu balinende kaba na bamumanyi nashi kaba ibamani ne ujingani nashi bushwa yeye wakumva munga kwamba yeye ujumu wakungambulushi ujumu wakondopa na kwensela malu onsu yeye ujumu ikale na mashini wakwamba nunku ni ngangate mukaba ngakwangata wakubanku ngambila malu amvu ngenda pingashe kwaka nunku buto bukwabo kunyima kwa ngondo isatu mimani kupita ngakumva jija metreya wamba nunku wenda wamba ne malu avopato kungambila wakwamba ne njindo meme kayanyi nebikale bwalu bujipaenda pabula wabanje kumanyato mbimpe bwatoto tuitabuji kukokangana kwa bantu mumisoko pankachi baba banshi ni bapele ebi bilibi patula mvita misatu ya bulobo bujima mvita ya mumpepele bingoma binene bantu patula bantu banene bantu bachana mbimpe bwatoto tusungule tubikila bantu bonso bwabobo balwe kuchisanji balwe ne bindi jimbi fatula bisanji bifatula binji jimbi bomole malu malene bolbo netu mone chifani chanji ku bisanji bifatula binji jimbi nonko kwa kula kwende mbujadi kibwende nilungeni lwene ne bibwele mu menji abantu bonso nonko ne alwe le menji bo koloko te kabantu bonso mwaba umupala bumutala mushindeo tangila yi butoke ebo bujibwika lebo nubikila bwanu bwele mu chipungu chipya mu nijiyi ja chendelele echi chidichikalangane ndekelwa lutatu nwako kina di da mushindo eu an tangilayi echi walimuntu mekalu nwambila ne tangilayi butoke bujibunu twala mu chendelele ebi malu apa tufu mala bakane ye ina mwene ko bisanji bya benje jimbi bamutangila ku bisanji bantu bonso bamanyene yeye bonso bali mu bobo mwe ani kujibwala bukwapo nunku mukenji kampanda no mwene ko witabujibwa malo to kwamba ebe mbwalu bukwapo ani
ebe bijibi kalangane maisha ekeleza wa bena katolika ka kulomo bijibi funjibwe mu malu akacha ku ntendele wabo kacha mwayenaji nonko bijibi kalangane baishi bakwa babu ne maisha metreya mu chikondo cha chinu kama chitema kumana mutete mwana mutekete bakaba ni ujini bwalu bwa kwamba bwa tatu wa kashidani baba ni muishi Yesu Kristo na teke nkwasa wendo wabutumbi ku mu santo petelo mulomo bakamba bwalu mu makumi mwana mutekete ni chitema kufa kwa papa Paul mwisambombo ne kufa kwa jakamwa byakadi bibli le papa bwalu pontif wa kulwa mukalenge munene ne kalukonde kalumeyi nonko mu meya bali mikenja nzambi bali ambani njiku bwa kuloko teka ditalala ne koteka bwabani bwimpe nkubweja kwa malu masokome nkoteka malu a kulengesha bimenga nonko nenteka malu onswa mujimu kaluamba kuja kwa kane nzubu mimpe apa mujimu kaluamba ne nzubu na kaina ulo kwa banyikato jwabane bwakane bwa mubiji ne kwekala bimpe ne kulama malu bwakane bwa malu achijiji bwa nzambi munda mwa muntu uju kenka balunda bani kabe nabi kwali to bwa kumbasha malu aba ameyi a satana ani a nzambi bilibikale uju akula mutu jabul malu enda bwidi bwa nzambi uju ambane kabichana ne mushinga kabijito bwa bidi binyanga makanda a mubiji ewo kaina muna mukanda nzambi nashi ujua bale njinu lomba bwana nutabuje chitupa echi chibiji no chiteleji bambane nwenu bakangi boba sombe kumukanda nzambi nwelani menji a makanda ekali kunuji bwa malu ajenza kudikiliso malu ajalonda ngana ujumika lu ambane bidibi kala mkumweneka kwa kiliso bidibi ifibulelela nuku satana ujua ambane njindo Lucas kadi bali bambane Yesu jwa mani ndo pa Lucas bantu bali bamba munyi awa kunenga bikol ebe bidibi kalangane kuimanyina kwa malu abwachanana chena mbala bito yachanana bekala kakuyi ditapuluka to bwaka ne kabwaje kala bekala ditala kaje nako kakwaje kwikala malu mimpanashi uji malu abungi aje bamba muntu emu malu aba kuleja bantu abungi wakamwe kachinga jituku biji mwimani kupita wakamwene nani wakamukwata kwa kaji mwena biji mbia CNN yeye kuvu mwena majimbuvu mkwata mijimbi yeye kiwaka mkwata tangila chilejelo chabu echi muji malu amejima numwana swastika numwana ngondo jiba mitoto numwana nsanlu wa bantu bonsu mwakamwene kai yeye wakonda pa bantu bonsu wakaji ne muchi jikombo kubyanza bantu babunga bajiba mutu ilebino bamukokwela mutendelela ne yeye wakapingana bu muntu wa mumijima wakaya julu nonko bakamuleja ku matunga masangate ta mwena Kristo bambali Yesu mitoto bambane bakamumona muchi muchachinunka machitamba kumichitama mwana mkulu wakamwoneka misangu ya bungi wakamweneka mu Argentine mu Russie wakamweneka mu Canada wakamweneka mu Toronto wakamweneka misangu ya bungi nonko mwachamu kwa asi wakamweneka mu Chine wakamweneka kujibena muzulmani wakamweneka kujibantu babungi bantu benzi bungi kama itanu bantu kama ya bungi bonswaba bavubikale bamumona babane wakamweneka mu Turquie kujibena Kristo kabiji wakamweneka mu binunu bibiji nechimwa mu Brazil mu Inde mu matunga abungi yeye wakamweneka na shemu Mexique wakamweneka mu chipalo bantu abungi bakamutu labinu kumukukwela mudi bakukwela Yesu Kristo balibi kale bamba bantu babungi mu binunu bibiji ne bibiji wakamweneka mu Paraguay wakamweneka kujibena Kristo kama ibiji ne kwa banyana kwa bulobo buji makabena ne bwali na shabu mutoka cha chikondo achi kana muri kumweneka kabiji dipingana ya chakabiji ja neto akole bwali bwabi ne kwenzeke bantu bonso no bamumwene ujulo mu matutu bwakulo kunyoka bonso bakubenga kumwita buji
ne bwaku mwana mwakwanta bantu bendu jula ne banji lubanji ni jisu Johnson je mwane ne bumuji muji mupenyo wenzeka kuesete umweneka kuesete nuko Yesu nalo jisu Johnson ne jimumwane kaja kumweneka kubinji jimbito kubisanji bya binji jimbito yeye kaja kwakula kuchisanji to yeye na mweneke jisu Johnson ne jimumwane bintu bije bamba kabe na mukana zambi nashi Yesu Kristo na mweneke jisu Johnson ne bimumwane abakabule umwe makumi abidi mwana mutekete bujadi kibonso budi wambane njindo katataka lwako mukalenge Yesu Kristo njinto chishibwane bantu mbulo bujima badi batu shibobo kwamane bantu mbulo bujima bijinga balekele kulonda ba Kristo ba mafi badi teke bunzambi bikal benji ba maluma be pabulo ba papa kabena ba kubu tabusha na batangala cha malwa achana njimutu shibone buloba bonso ne bujimuka bokwamba ne mukala zambi ujiji tekamela jabo aba mbalwanga nishiba Yesu Kristo yeyi kimusungiji Yesu Kristo zambi atukwachishe bwatumone makweza bwalwepo